عليكم، كي دايرين؟ لاباس ان شاء الله. لا فيديو ديال اليوم تلقاكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا واحد الفويتي كيجيب عجينه المسمن، غنعمروه بالكفته ان شاء الله. Donc bonjour les filles, aujourd'hui on va faire un feuilleté donc à la pâte de msemen. Donc on va le farcir avec de la viande hachée. Donc pour la pâte, j'ai 700 g de farine, l'eau en fonction de la pâte, du sel selon le goût et 2 grandes cuillères d'huile d'olive. دونك بالنسبه للعجينه عندي هنا 700 غرام ديال الفورص، عندي الماء حسب الخليط، المليحه حسب الذوق، وجوج معالق كبار ديال زيت الزيتون. دونك pour la farce j'ai 400 g de viande hachée, oignon que j'ai coupé en dés. Donc pour les épices j'ai du sel, le quart d'une petite cuillère de cumin, une petite cuillère d'ail en poudre, le quart d'une petite cuillère de poivre, une petite cuillère de paprika. Donc là le paprika en mettant de la coriandre, donc ça s'est mélangé avec, comme vous voyez. Donc j'ai une petite cuillère de paprika et le quart d'une petite de coriandre en poudre. Donc j'ai une grande cuillère de soja, sauce soja, de légumes donc qui sont coupés en julienne. Moi je les achète toutes faites. Donc là c'est du céleri, carottes et courgettes. J'ai fromage pour les sandwichs. فوالا. دونك هنا بالنسبه للحشوه عندي هنايا 400 غرام ديال الكفته، عندي بصله كبيره مشلضه، عندي معلقه ديال الملحه، عندي نص معلقه صغيره ديال الكمون، معلقه صغيره ديال ثومه غبره، نص معلقه صغيره ديال البزار، التحميره والقزبر. عندي هنا عندي معلقه صغيره ديال التحميره مع نص معلقه ديال قزبر يابس. هنا خلطت لي التحميره مع قزبر يابس، خص بالكم بحال هكا. عندي معلقه كبيره ديال صوص صوجا. عندي هنا الخضره اللي مقطعه جوليان، انا كنشريها ديجا موجوده، فيها خيزو، القرعه اي سيلوري، جدر ديال الكرافس كيكونوا مقطعينه بحال هكا. داك الجدر الكبير اللي تيكون بيض ديال الكرافس تيكون مقطع بحال هكا صغيور. ماشي ضروري، الا ما عندكم ما ديروهش، يمكن لكم تعوضوه بالفلفله. وعندي هنايا الفرماج تاع لي ساندويتش. صافي نبداو بسم الله. دونك لا جي لا فارين، جو في ميتر l'huile d'olive et le sel. Et là je vais commencer à pétrir en rajoutant l'eau petit à petit. دابا زدت الملحه والزيت وغنبدا نعجن، وكنزيد الماء بشويه بشويه. فوالا اون فوا دلكات لينا كتشوفوا كتجي على هاد الطريقه هذه، كتجي واحد العجينه اللي هي رطبه زوينه. دونك لا بات اللي بيان سوبل se colle un petit peu à la main, vous voyez. Donc elle s'étire. Donc j'espère que vous voyez la consistance qu'il faut. Je vais la mettre de côté et on se retrouve pour faire la farce. هنايا درت زيت الزيتون. Donc là j'ai mis un petit peu d'huile d'olive pour faire revenir les oignons. غنزيد البصله. Donc je rajoute l'oignon. غنخليها واحد شويه، عاد غادي نزيد عليها داكشي اللي باقي. Donc je vais la laisser revenir un petit peu avant de rajouter le reste. Voilà, donc là une fois que je les ai laissés revenir un peu, je rajoute la viande hachée. خليتها تحمر شويه، غنزيد عليها الكفته. Voilà, une fois que j'ai bien émietté la viande hachée, comme vous voyez, donc بعد ما فرستها مزيان حتى كنحركوها مزيان هكا ونطوقوا عليها حتى كتولي عندنا مفرته بحال هكا. دونك لا جو راجوت لي ليغوم. نزيد دابا الخضره اللي عندي. à feu vif pour pas que ça lâche beaucoup d'eau. العافيه تكون مجهده باش ما يطلقوش لنا الماء بزاف. فوالا. et là je rajoute les épices. صافي غنزيد دابا العطريه. فوالا. بعد ما طابت لينا شويه بدا كينقص منها الماء، غنزيد لاصوص صوجا. دونك une fois qu'il y a presque plus d'eau, je rajoute la sauce soja et je fais revenir encore un peu. فوالا. بعد ما نشفت لينا من الماء تماما كما كتشوفوا ما فيهاش كاع الماء، صافي غنطفي البوطه. دونك une fois qu'il y a plus d'eau, comme vous voyez, donc il y a pas du tout d'eau, là j'éteins le feu
et je la laisse refroidir. Ça fait غنخليها دابا تبرد باش ندوزو نعمرو العجينه ديالنا. فوالا البنات دونك بعد ما انني درت الحشوه كتبرد دونك لا بور لا بات جو لي بارطاجي ان 3 دونك قطعتهم على 3 الكويرات غنسرحهم بحال كنسرح المسمن دونك جو في لي زيتالي كوم سي جيتالي لو مسمن دونك لا جو في mettre du beurre avec دونك لا جو mets un peu d'huile sur le plan دونك ندير شويه ديال الزيت فوق البلانشه اللي غادي نسرحو فيها وغنسرحها. ملي كتشوفوا العجينه كتجي صراحه زوينه بزاف العجينه رطبه. Voilà, donc là je l'ai bien étalé comme vous voyez, donc bien comme il faut. Je viens mettre du beurre, juste un peu, ne pas en mettre beaucoup. غندهنها بشويه ديال الزبده كما كتشوفوا سرحتها مزيان وغنسرحها بحال غادي ندير المسمنه. Voilà, et je la mets de côté. Donc là, je vais faire la même chose que ce que j'ai fait avec la première. Pour les deux qui restent, je vais les étaler aussi avec un peu de beurre. Voilà, donc là, je reprends la première que j'ai pliée, que je vais étaler un petit peu finement. Donc, هنايا خديت الأولى اللي سرحنا غادا نقرصها شويه رقيقه باش ما تجيناش معجنه من الداخل. Voilà. Donc là, je vais mettre un petit peu de sauce tomate, donc facultatif. C'est pour ça que je ne l'ai pas montré dans les ingrédients, donc vous pouvez le mettre ou pas. Donc vous pouvez utiliser la sauce pizza, une sauce tomate classique, ce que vous voulez. Donc انا هنا عندي لا صوص ديال المطيشه، يمكن لكم ديروها يمكن لكم ما ديروهاش، داكشي علاش ما بينتهاش لكم في المقادير. يمكن لكم ديروا لا صوص غير ديال البيتزا العاديه، دونك غير شويه بحال هكا هنايا في الجنب. Et je viens mettre la viande hachée qu'on a fait cuire, bien sûr froide. Donc غندير الكفته اللي طيبنا تكون شويه بارده. وغندير الفرماج ديال لي ساندويتش اللي يمكن لكم تعوضوه بالفرماج المثلث او المربع اللي عندكم. Pouvez le remplacer avec kiri ou la vache kiri, ce que vous aimez, ou le fromage râpé. حتى الفرماج محكوك كيجي فيها زوين. صافي وغادا نروليها. غنجبد العجينه شويه بحال هكا. دونك جو tire un petit peu la pâte vers moi et je rabats. Voilà. 2 fois ça suffit. Ne pas mettre beaucoup de pâte, comme ça on a plus la farce que la pâte. Donc ما نديروش سميتو ما ندوروهاش بزاف، يعني غير 2 دورات راهم كافيين باش هكا ما تكونش عندنا العجينه اكثر من الحشوه. فوالا قطعوهم نتوما بالعرض اللي كتبغيو. دونك vous faites la taille que vous voulez. Voilà, et je vais les placer dans un plat qui va au four. صافي ونحطهم في الصينيه اللي كيدخل الفران. صافي وغادا نكمل دابا بنفس الطريقه اللي درنا. دونك لا جو كونتينيو لا بات كو جي. Donc le bout là qui reste, comme on ne pourra pas le rouler, donc on met un petit peu de farce. Donc on met un petit peu de la farce, un peu de fromage, et on va la travailler sur la longueur. Voilà. Et je coupe. Et je continue comme ça.
البنات هنايا بعد ما كملتهم كيف ما كتشوفوا. دونك une fois que je les ai bien finis, donc là j'ai pris un œuf que j'ai mis avec, donc j'ai mis un petit peu de sauce soja avec, et je vais badigeonner. Et je vais les badigeonner. D'abord ندهنهم bien مزيان. Donc là j'ai préchauffé le four à 220 degrés, allumé que par en bas. Une fois que c'est cuit en bas, on rallume par en haut. Donc هنا شعلت عليهم الفران على 220 درجة، شعلته غير من التحت حتى يطيبوا، عاد غادي نشعلوا عليه من الفوق باش يتحمروا. دونك هنايا النص غندير ليه زنجلان الكحل. دونك لا موitié je vais la faire, pour la moitié je vais mettre du sésame noir et l'autre moitié je vous montrerai après. Donc النص اللي بقى غادي نوريه لكم من بعد. دونك une fois que c'est cuit je vais vous montrer qu'est-ce que je vais mettre dedans. دونك حتى يطيب ان شاء الله وغنوريكم اش غندير في النص الثاني. Voilà البنات بعد ما طاب خرجتهم من الفران. Donc une fois que c'est cuit j'ai sorti du four. Donc là pour la moitié que je vous ai dit je vais vous montrer. Donc j'ai mis du fromage râpé avec du persil. Voilà. Donc هنايا درت الفرماج محكوك مع المعدنوس وغنديرو هكا من الفوق. au four juste que ça fond un petit peu et je les sors. صافي غندخلهم للفران غير يذوب عليهم هذا الفرماج صافي ونخرجوهم. فوالا البنات كيف ما كتشوفوا بعد ما خرجناهم من الفران تيجيو صراحه زوينين بزاف بزاف، تيجيو مقرمشين. كنتمنى انكم تجربوهم. دونك فوالا لي فين فوا كو جو لي سورتي دو فور. كنقول لكم البنات الى فيديو قادم ان شاء الله. خليت لكم الراحه.